Imyannayn n tbadut tamaziɣt, asggwas-nnun amaynu iɣudan. Berrkat didnɣ ɣ tmazirt n Aglu. Ɣilad ra nmmatti s iɣrm n Timẓlit, afad ad nissan timyurin-nsn d lɛwayd-nsn tiqburin s lmsibt n usggwas-ad amaynu. السلام عليكم. عليكم السلام، أهلا وسهلا، مرحبا، مرحبا بكم. أسكاس أماينو، مرحبا. أماينو، مرحبا بكم. مرحبا بكم لالة أمينة دارنح، مرحبا بكم. تبارك الله عليكم، أيوز نونت. مرحبا بكم. أسكاس نونت أماينو إغودان. غيكلي تزرات لالة أمينة، تيمغارين أر سوجادنت بركوكس، أر نحتفل س يد يناير، دارنغ غيد حضور ن تمزليت تبعن الجماعة ن وكلو. المنطقة ياد لانت الاحتفالات كوتنين، ولكن نكني نسوجاد ساعة غير بركوكس، غيكلي تزرا. مرحبا بكم دارنح. مرحبا بكم. سمعنا بركوكس تحيا لمكليس غيد يناير. إيه، نتحيا لبركوكس، نتحيا لأوركيم، نتحيا بزاف الأكلات تيقبورين. لان دارنح بزاف الاحتفالات كوتنت غيد، دارت نسن نحتفل، كان نختصر ممكن نسكر بعدا حاليا غير سكسو. بركوكس. بركوكس. أر تسكرم بركوكس د تمنت د وملو. أر نسكر بركوكس تمنت د وملو، أر ت نسكر س الخضرت، أر ت نسكر بركوكس الخضرت. يا، بركوكس الخضرت، يا. أر ت نسكر س الخضرت د وملو د تمنت. من الخير أنا تيكلي زوارن ياد أد تسفلد بركوكس الخضرت. أر ت نسكر، إلا أر ت نسكر، الحمد لله. جميع الأكلات نح تبارك الله، تي نتسرسن إمازيغن، أر ت نسكر جميع الحاجة اللي راه تنسفالكي. ياك، تبارك الله عليكم. مرحبا بكم. مرحبا بك لالة أمينة، إلا نسول غير تمغارين أر سوجادنت سكسو اللي نطور غيلاد، تبارك الله، باش نحتفل. مرحبا بكم، مرحبا بكم. غيكلي تزرات. تبارك الله عليكم، أيوز نونت، أيوز إ تمغارين ن المنطقة ياد نغد ن تسكا ياد ن تيمزليت. مايد إزيل إفولكي السعدية، أيوز نونت. مرحبا. د مونت تيمغارين، مونت ف تيرمت اد تقبورت بركوكس، س المسيبت اد ن وسكواس اد أماينو، د غمكلي س تنيت الساعت اللي إلا بركوكس س وملو د تمنت د الخضرت، تيكلي زوارن أر سفليدن غي بركوكس س الخضرت د وركيم د تيرام يضنين. ياه، ولتما أمينة، مرحبا بكم غ تمزليت. نسكر تيرام تيقبورين غاس يد يناير، نسكر تاكولا س وغرمي، غيكلي س كل نتوسان إمازيغن. أر نسكر بركوكس، أر نسكر سكسو س الخضرت غيكلي س أمنيح، أر نسكر حتى يات العادة سرس نتحتفل غيد ح لوقت اد غ وسكواس باش أد ياوي ربي أنزار، نتحتفل س بلغنجة. Ar asn-nslsa nnqar, ar ntgga tigmmar, ar ntdqqur. Ar tn-nslsa i blɣnja-yan, ar asn-nslsa nnqar, nga-as tagṭṭuct zɛma zud tislit. Nufa-d middn, wali ḥzwarnin ar tskar, ar ntgga tigmmar, ntdqqur, middn ar nsmun zɛma zund ṣṣdaq, ar kullu ntmuna nkni timɣarin, ar nsrs ntḥtafal ɣ tzzawit ɣid, ar kullu ar nskar brkuks nnit, ar daḥ nskar tirama n tiqburin. Mn ɣikli tssn timɣarin mun ntbdda, llant ḥtta ɣ ammas n ttaɛawniya, ar nskar brkuks d lmntujat lmaḥalliya. Ɣir brkuks ɣ ttaɛawniya ar t-nskar s yat ṭṭariqa lli gant ɛaṣriya cwiya. Ur gis illi zud lxir ad ɣilad ar t-nskar. Yaɛni igiwr ad iga taqlidi. Igiwr ad iga taqlidi. Amma ɣ ttaɛawniya Nnur lli ɣid illan ɣ ammas n Tmezlit, ttabɛa n ljamaɛa Uglun, ar t-nskar brkuks s ṭṭariqa ɛaṣriya, d imik ttaṭawur gis, lḥamdu lillah. Yaɛni mqqar illa ttaṭawur, illa lḥifaḍ f lmawrut ttaqafi n lminṭaqa, gis tinqqaḍin ad lli f tsawlt ɣilad, zun tirmt ad n brkuks d tiram yaḍnin. Lli ḥit tsawlt f lɛada yad n Buɣnja, yak? Buɣnja. Tlla sul lɛada yad ɣid? Iya, ar skarn mrra mrra timɣarin, iḥal tḥtafal s lmawsim lfilaḥi, zɛma, bac ad d-yawi Ṛebbi anẓar. Acku tlla gis bzzaf yat lqaḍiya ɣ tnskr, ḥammas n uḍwar, iɣ d-itari min tgmmi yan bac fell-as ntdqqur, ar fell-as ntffi aman ɣ uzar. Zɛma bac ad d-yawi Ṛebbi anẓar zik, bac ad fell-as aman. Ḍaruri. Ḍaruri. Tbark Llah ɛlikum. Ayyuz nnunt, ayyuz i tmɣarin n lminṭaqa yad nɣ d iɣrm ad nɣ d aḍwar ad n Timẓlit. Nssn mas d tamɣart ɣilad tgga tuggas-ns ɣ ugens n ttaɛawuniyat, yaɛni d ma yessusmn, yaɛni tiɣawsiwin ad tiqburin, yaɛni ḥafḍnt fell-asnt timɣarin. Bṭabiɛt lḥal, ɣikli tssnt ṭṭariqa ttaqlidiya tssnt txdam, mɛa ttaɛawniya txdam s ṭṭariqa ɛaṣriya, acku gis lmuwaṣafat n ssalama ṣṣiḥiya lɣida'iya. Tbark Llah ɛlikum, ayyuz nnunt. Mrḥba bik. Tanmmirt a Sɛdiya. Mrḥba bikun, mrḥba s lqanat n tmaziɣt darnɣ ɣ uḍwar n Timẓlit. Mrḥba bikun darnɣ, ayyuz nnun. Timlsit ad tga tin lminṭaqa yad Timẓlit. Iya, lfuṭa d waddal umlil gan win n Tmẓlit. Lnawaḥi n Uglu kullu zɛma ar tlsan, ar nlsa tazzift d waddal umlil, ar nlsa lfuṭa d waddal umlil. Mc mas bahra tawssan. Lfuṭa d waddal umlil. Tbark Llah ɛlikum. Ayyuz nnunt, asggwas nnunt amaynu iɣudan. Tanmmirt nnm a Sɛdiya. Cukran, barak Llah fik. Mrḥba bikun. Mrḥba bikun. Ɣ unck ad ila a nmuqqar ɣ imyannayn nnɣ ɛzzanin. Tlkm tizi lli ɣ ra didun nmṣifiḍ. A nmmiqqir ɣ tsddit yaḍnin d lɛwayd yaḍnin, timensiwin.